Ćao mali prijatelji, ja sam narandžasti Medo. Danas istražujemo narandžastu boju, topla i mekana. Hoćete li sa mnom? Gle, narandža, sočna i slatka, puna je vitamina C za zdravlje. Šargarepa, hrskava i zdrava. Dobra je za oči. O, velika, tikva. Korisna i ukusna za supe i pite. Brm, brm, narandžasti auto. Brz i sjajan, igračka za sve. Narandžasti balon. U nebo, hop! Narandžasti balon, veseo i lagan, leti visoko. Sunčani dani, narandžasti šešir. Štiti od sunca, šik izgled. Hladno, narandžasti sladoled. Sladak i osvežavajući, za vruće dane. Toplo i udobno, narandžasti džemper. Savršen za jesen i zimu. Leti, leti, narandžasti leptir. Nježno maše krilima, tako lep. Kap, kap, kiša, narandžasti kišobran. Štiti nas, vedre boje. Vidi koliko narandžastih prijatelja. Narandža, šargarepa, tikva, auto, balon, šešir, sladoled, džemper, leptir, kišobran i ja, narandžasti Medo. Svi smo narandžasti i divni. Volite li i vi narandžastu boju? Grrr, doviđenja!